Umana bu ka ilen tanu ka pinandepeng u Allah i lipunget nanggu limu kapasangan tau a ulipen nin. Ka amengka makakineg den su tau sa hayya 'alas salah na di pan edsambayang, iawa na Allah sa leka i kakineg. Dalun ku sa leka na ya tanu bu kambantayan na endaw i masgit a bagebang. Ugaid na nia na apia pedsisimpal i hayya 'alas salah na di pan edsambayang su tau. Kagina su Allah, apia ngin den i kandaruaka nengka sa lekanin, di ka nin pun tundugen semiksa. Enduken? Apia ngin man i nggula nengka na da pakilan un, ya tabia mauli ka sa Allah, ka namba su kinabedtalu nu tau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madakel sa lekitanu pedtalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ugaid na da gakua nin a pangagi nin kanu maitu ba a kapedtalu nin. Aden antu na ya pedtalun na maya minatay minuli sa limu na Allah. Katawan nu i kabaguli lu sa Allah, dua i baguli. Aden baguli a inikalimu na Allah, aden baguli a galipungetan na Allah. Na ya kabedtalu sa minuli sa limu na Allah na su manga tau a manga mu'min. Ka amengka ya nengka edtaluan na su manga tau a katawan nengka i lu minatay sekanin kanu kapedsupak nin ku agama, idseka i ginawa nengka, ngin entu mapakay a bedtuan sa minuli sa limu na Allah i entu minatay sa kapedsupak nin kanu Allah. Maya ba i sabap mareden a nia pedsyabu. Minatay sa pedsyabu. Madtalu nengka pun sa minuli sa limu nu Allah, atawa ka minuli sekanin kanu lipunget u Allah. Ya bu nan pembedtuan sa minuli sa limu na Allah na su manga tau a bangimbenal kanu Allah. Ngintu ka madtalu a minuli sa limu na Allah su manga tau a manga mu'min? Kagina su limu 100 timan, tig u Nabi, satiman bu i pinasia sa dunya, 99 lu pan sa gay a mauli, satiman ba nan a limu pimbadbad, aden limu sa manusia, aden limu na binatang, aden limu na manga papanuk. Amengka ilen su binatang, malimu sa kambata, namba na satiman pun a limu pimbadbad a manusia, nanggu su manga jin, nanggu su manga binatang, satiman bu a limu pimbadbad. Amengka lemiu den su tau sa dunya, mauli den sa hadapan sa Allah, entu ba i kapedtalu sa minuli sa limu na Allah. Enduken? Ginanatan nin su satiman a limu a inituki kanu langun a inaden nu Allah, ya nin bagulian na su 99 a limu nu Allahu Ta'ala. Shirk. Nia ba ya sakutu na basa na manga Tausug. Ka ya basa na Magindanaon sa sakutu na pinatumpukan ka su Allah kanu di dait a pedtumpukan. Kasimba nengka sa salakaw sa Allah, kasalig nengka sa salakaw sa Allah, ya ngunan tu ba kaped ba entu ba kanu manga sakutu. Iawa nengka kanu pusung nengka su di nengka kabagayun kanu ped nengka a Muslim. Ugaid na amengka ilen tanu saguna a timpu tanu, dikena ya tanu gapaluli saguna i kambagel sa pidtalu a kapamagayun, ka ya den saguna ganggula na ya bagilen na isa na ngin i makadtakuri nin kanu kaped nin, bagilen den na isa u ngin i katawan nin a makapakawag nin kanu kaped nin. Enduken? Dikena ya mabagel saguna i kabangilay tanu sa kapamagayun, ka ya mabagel saguna na ya tanu bangilen na punan a di tanu den kapamagayun. Ka ya den mapasang a tau na upama ka endatan nengka su manga tau a pendakwah, na ngintu gagaga nengka penggula su kanian a gagaga sia kanu kabagagama? Ikadua, idsa ku sa leka, na upama ka gayatan ka su tau a pendakwah, ngintu gaumanan su kabangimbenal u manga tau kanu Allah, atawa ka embag gafitnah su marakel a tau? Enduken? San den sa di kabamagayun nu manga tau a migkakatau, na ngin i pedtalun nu manga tau? Maya endaw kami den bagunut sa apia su manga tau a migkakatau na sian den i gunutan a pendadawaya. Pakalidu sa ginawa i ganggulat nu saguna. Endaw ba i nia ba gadsabap? Di tanu ya itagu sa ginawa i mapulu i kinagataw na taw na ngintu di ren sekanin madaway. Di ka temagu sa ginawa i lu ka ren nakapangagi sa apia endaw ren san na di ka ren madaway. Kagina da garanti nin i nan a kinagataw, ya bu aden garanti nin na su manga taw a ikhlas, su manga taw a magilek sa Allah. Ka ya nengka itagu sa ginawa a migataw, apia ngin den i kinagataw nengka, apia ngin den i kapegkailay nengka sa masela su ilmu nengka, talun ka na taw a mungangen. Enduken? Kagina mungangen a taw na namba na minuna sa kinagataw. Di bu pila-pila i manga taw a migataw na kulang sa lekanin su ungangen, na ya nin resulta, aren antu na pedtalun u taw a mungangen su taw a migataw. Ngin i sabap nin? Kagina entain i nakakua sa ilmu, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Da inenggay ku kataw ya tabia paidu, ugaid na entain i makakua sa kaungangen, wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan kathira. Entain i taw nakakua sa kaungangen na namba i nakakua sa subla i kadakel nin. Ya pinakamapia a kataw na gakatigan na kaungangen. Kagina amaingka awang ka ra katig nin na makilas. Ugaid na katig ka sa kaungangen nengka. Na nia ba i tabiat a taw a migataw da kaungangen nin na di nin ulaman a makapagaya nin su kaped nin. Pagaya nin su kaped nin, subhanallah. Ilay ka i tudtulan nu Allah sa Suratul A'raf, ika-179 ka ayat. Tudtulan na Allah, watlu alaihim naba'alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahush shaitan fakana minal ghawin. Entain i namba a taw, taw i nan a kulang, nia bu kulang lun na embaluy a nabi. Ya bu kulang lun na embaluy ren a nabi. Minuna pan sa ulama ka entu ba a taw na katawan nin amaingka endua na kemegkel su lupa, tig u manga ulama, amaingka di gadagan na Allah. Entu ba a mama, ya nin ngala a mama na si Bal'am bin Ba'ura. Minuna sa ulama i kinagataw nin ka entu ba i kaangi ku ni kataw nin na endua automatic pegadagan na Allah. Ya bu kulang lun na embaluy a nabi. Ugaid na sabap sa inatuan sekanin na kadengki. Ilay nu ba? Dili ka ru makataw i si kadengki. Dinengki nin si Musa alaihis salam. Ilay nu ba ka dinengki nin. Endaw ba entu ba sabap ka dinengki nin? Kagina di miug kalawanan. Kagina nia ba i tabiat a taw madengki na di miug kalawanan. Di miug kalawanan. Katawan ka i taw a madengki, mana bun su bitiala tanu. Kadengki a makadeket sa pusung a taw na ya temu ya nakadeket lun i cancer, apia pan i stage 4 a cancer. Ya pun temu i cancer a nakadeket sa pusung kumin nu kadengki. Kagina cancer, mati nanam ka sa taw, ka tig nengka pila gay bukun inadtalu na doktor, kagina stage 4 den i cancer. Ikadua na cancer, aren antu na matun pun du hospital. Ikatelu, cancer, matun ka pun tenga na doktor nin. Entain i espesyalista na cancer, matun ka. Ugaid kadengki, di nengka matun du ipag-hospital. Di nengka matun tenga na doktor nin. Ka upama ka madengki ka imu sa doktor, idsa na doktor, ngin i sakit nengka, tig nengka dengki, tig a doktor di ku katawan i gamut nin. Kagina sakit a kadengki na da gamut nin. Ya tabia a gemamut lun na su taw pendengki sa iyawan ka su kadengki nengka kanu pusung nengka. Katawan ka i kadengki, da man migkapia a taw a madengki. Si Yusuf alaihis salam, dinengki sekanin na manga suled nin. 10 kataw a suled i Yusuf alaihis salam, ya ngala na ina na nia ba 10 kataw na si Leia binti Layyan. 10 kataw, ha? Marakel i manga ngala nin. Guna bangaluma pebpaluma si Yaqub na ya nin nagkaluma na si Rahil. Mimbata si Rahil dua kataw, si Yusuf nanggu si Binyamin. Ya nin maana, kena un pakabagu i kapanduaya. Kagina lu ba mimbuat su suwerte kanu ikadua. Ka guna pembata si Rahil na si Yusuf kena basta-basta ka nabi. Nanggu si Binyamin. 10 kataw a suled i Yusuf a manga kaka. Na ya ikapat a suled i Yusuf a kaka nin lu kanu sakenan na si Yahuza. Na upama ka ilen i tudtulan kani Yahuza a ikapat a wata ni Yaqub lu kanu nauna a kaluma nin, san ba mimbuat su manga Yahudi. Ka namba si Yahuza a ikapat a kaka ni Yusuf, na namba i naunutan a mibplanu sa katipu sa kani Yusuf, ngin i maana nin, andangan den besen nu manga Yahudi i makatipu. 10 kataw a suled i Yusuf alaihis salam. Na ya namba i tinamipu kanu suled nilan a si Yusuf. Ngin i maana nin, da besen garanti nin, maya enggagabapagaliabu, enggagawata magalibu, a di makadtitipuya, apia si Yusuf alaihis salam, nabi ren sekanin, wata na nabi ren, ngintu ka natika nilan pamun tamipu, ugaid inipili nu Allah, ulian nan a gay, ngin i nanggula, ya nilan bun napanunuat na si Yusuf alaihis salam, kagina san den sa kaden kinapedeng ka seka, insya Allah seka bun i ipulu na Allah, san den sa kadengki nengka, endaw ren i kadengki nengka, ya nengka bun ibelusak na su ginawa nengka sa ibaba ka na Allah sa dunya, ya pan liu na kauman ka lu sa hadapan sa Allah.